Nini exam bahai wngkha? Oh hai. Du. Naigari naithok naithok pura. Bisingo ma hapkha chakhamu. Kempa. Hello guys, phung kaham jotono. Ang tabuk se bachao, tabuk polite kisa porikha, pori bai mwkhang rok suya ko, direct porina sasuka mwkhang suya karita. Ya, amono ang ani exam choli tongo, tini bo tongo ani exam, duita laikha, tei tini bai khe tinta subject mai khe tei last khe to 12 tarikh o painai. Hingke exam choli tongma bagwi ang video rok khai maya tongkha da. Hingke norok uansuk tongkha na tamo, vlog khaiya da bo amtwi amtwi hinwi. Hingke khaio, ani exam ang khai maya wngwi tongkha. Hingke tini bo bahai je nungno exam se maliya. Hingke tabuk sang mwkhang rok sunai. Ani exam to 12ta o, hingke poni 12ta o ta. Hingke exam rwi phaiwi, mane tamsani nokno ang college rogo, college thangphuru ta phunugwi mankha to phunukano. Hingke so, naitongdi ang video no, purani simi paithak jora. 2000 years later. Tabuk thangna nai tongkha, ani dol rok phaijak bo, hwnkhe khoroksa dol, gari tubui phai tongo, hwnkhe chwng o jaga no baksa khe kanai. Hwnkhe tabuk hwnkhe chini tei khe nokno college thangwi phunuk mankha to phunuk mano. Sok phaikha naidi omorok. Oi, jora tisa. Tei khoroksa phai tongo. Ar ekjon oi samne. Tei khoroksa tongphai ango. Aswk maya da nwng? Ma aswk nai ulta khai miya bo. Omo se kosto khe mankha sadi mano gari kwrwi. Tamo gari rok kosto khe mano haida. Tabuk sok paikha, chwng tabuk nai tongo. History ko 306 room o. O jaga se theri di so tini khe. Omo swnam bai ko pura. Chwng college sok paiya na, aphuru ponjo se swnam bai na omo. Tabuk khe exam paikha. Exam hamya tini kisa pono. No exam bahai khe sabai gari. Sagari. Oi sagari nini exam bahai kha. Oh hai. Du. Sida no lasijago. Hingke chwng tabuk khum nainai. Tei khoroksa dol phaiyago. Chwng khe paijak bo hingka khe pora swijuka swijuka pora. Tabuk chwng yang di thanai. Norokno khum phunukgani do chini college ni. Je buphuru se chwng video khaikha mui miya phuru. Khaijak. Je Smita nwng muitu mano na. Chwng khaimani. Ba, hai bebak lok yang phologo. Saraswati mwtai se lasa. Hai bebak lok sogo oro pura. O jaga bo de exam choli tong. Habwi se mangalak na pura khum naithok naithok. Chwng je omo tamni sanai. Sana se ringyang tong sibo kok rok. Bwsa pura sok paimani ta. Tabuk pura tor bai khe hani bubar rok. Bisingo ma hapgalak ta. Hani dalia rok pura kaham kaham. Naigari naithok naithok pura. Bisingo ma hapkha chakhamu. Yang tei simi se ma naisio. Bisingo hapkhe kholano hinwi se habrwgya na. Hema tongo ta. Sotro bonglo pura kaham kaham. Yang tei sima naio naidi. Khairokma sinjaja. Tei khoroknwi dol kayang thanga tabuk chwng nogo thangsinai. Tei rickshaw naisinai ta. Tokno se kirijak pura hari. Chwng thanda paina bagwi se yang side o ma phailaio. Ari ko. Gudung khe tei kaisa naijak, chwng khe yang alada alada najak. Chwng khe ni khe Frooti najak, moi bai mami khe Sprite na o. Yang khe najak. Bo khe bisi buini se alada ti. Aram nangjak bo mano tong. Sadung tung mano so tini. Lamani hoite bom ting phaimani. Ni amo thogya no mos thogo. Beng thangsa no. Bo to sono haikya. Himi laisi da khe bo. To naila tamo khaisi to hai nang kisa phunukla. Omo tamo. Iko bini tisa tamo khaisi to. Mickey Mouse. Omo tamo mo. Oro kaisa khaisijak. Oro kaisa khaisijak. Sab khaisi rohor nono. Ha? Sab khaisi rohor. Kusugwi tong. Video khaijak tei kok se do, jephuru video off khainai, aphuru kok sao bo. Hello. Hello, hwna. Hello. Yang khe nalani tomato. Bwthai thaisuka pura. Hai naithok naithok kwchak kwchak khe. Apple hai khe thai tongkha le. Tabuk nugo ang sat saka rok kaje balok khangkha ba. Oh, naithok bini. Naithok ya da? Biko tok bahai keng tok. Oh, tok om tingo. Tabuk hwnkhe iko chop chana nai tongo. Sarik jorao tamjani aswk manwi chana muchung kha ba iko chop paina hakha. Tei oro tongo chicken pokora. Hinkhe ani tei exam rokbo choli tongo. Hinkhe omono sana muchungo, norok ani video no naisingwi tongdi. Khe tini ni video amswk jora tei nang sinai. Khe tabuk khe horni mai chaliya, biryani chawi thwi sinai. Hinkhe tini ni vlog no norok bahai wngjakha comment khai sabaidi. Hinkhe norok bai haino hai daktino malai phirano next vlog o.